M-Design çift taraflı şömine dizaynlarında yüksek verimliliği yakalayan tek üretici olma özelliğiyle DIN Plus kalite belgesi almaya hak kazanmıştır. Birinci asansör kapak, birinci klapeyi, ikinci asansör kapaksa ikinci klapeyi açıp kapatır. Her iki asansör kapakta farklı klapeleri kontrol eden mekanizmalara sahiptir. Klapelerin her iki asansör kapakla bağlantılı olarak farklı kontrol edilişini sağlayan sistem, sadece tek bir kapağın açılışında duman borusunun kısmen kapanmasını sağlayarak şöminenin daha yumuşak yanışına imkan sağlar. Şöminenin yanması esnasında her iki asansör kapağın da açık olması durumunda klapeler kendiliğinden tümüyle açılarak şömineden çıkabilecek dumanın yaşam alanınıza sızması engellenir. Şöminenin yanması esnasında her iki asansör kapağın da kapalı olması durumunda klapelerde ve buna bağlı olarak da duman çıkış borusu da kendiliğinden kısmen kapalı duruma geçer. Bu özellik sayesinde şöminenin içindeki sıcaklığın daha yüksek derecelerde seyretmesi, odunların son zerresine kadar yanması ve bu sırada kayda değer bir ısı verimi alınması sağlanır. Atık gazlarınsa minimum oranda çıkarak çevrenin korunmasına yardımcı olur ve daha az odun tüketimine yol açar.